Inilah sebelas ciri atau tanda wanita yang sedang menyukai pria secara diam-diam, merasakan jatuh cinta. Adalah sebuah hal yang menyenangkan dan sangat membahagiakan bagi siapapun yang merasakannya. Mengungkapkan perasaan cinta kepada seorang wanita tidaklah begitu sulit bagi sebagian pria, namun akan sangat berbeda bagi seorang wanita akan lebih sulit dalam mengungkapkan perasaan cintanya. Mereka lebih memilih untuk menyukainya secara diam-diam. Wanita lebih suka memendam perasaannya. Dan berharap seorang pria yang sedang dia sukai juga memiliki perasaan yang sama. Perasaan jatuh cinta yang dialami seorang wanita kepada seorang pria merupakan suatu hal yang lumrah yang telah mereka anggap sesuai dengan keinginan hati mereka. Saat seorang wanita yang sedang jatuh cinta akan sangat mudah untuk kita kenali, semua akan terlihat dari gerak-gerik bahasa tubuh mereka, dan banyak orang berkata bahwa untuk memahami seorang wanita merupakan sebuah hal yang sangat sulit. Menebak isi hati dan perasaan seorang wanita juga jelas bukanlah hal yang mudah. Tapi tentunya pasti ada tanda-tanda khusus yang nyata dan sangat mudah untuk dipahami. Nah, berikut 11 ciri atau tanda wanita yang sedang menyukai pria secara diam-diam. Ciri atau tanda yang pertama adalah kita bisa melihat dari cara dan gaya mereka saat berbicara. Seorang wanita yang sedang tertarik dan sedang menyukai kita akan sangat mudah sekali untuk kita kenali. Semua akan terlihat dari cara dan gaya mereka saat berbicara dengan kita. Biasanya, seorang wanita lebih sering bersikap santai agar mereka terlihat lebih dingin. Mereka juga akan rela melakukan apapun untuk menarik perhatian dari pria yang sedang dia sukainya. Mereka juga akan sering menyukai pada hal-hal yang kita anggap menarik, meskipun yang kita sukai itu sangatlah bertolak belakang dengan kepribadian mereka. Kemudian ciri yang kedua, mereka akan lebih sering memandangi kita secara diam-diam. Memiliki perasaan tertentu kepada seseorang akan sangat mudah dikenali dari bahasa tubuh mereka. Dan salah satunya dari pandangan mata, wanita akan lebih sering memandangi kita, walaupun dengan cara harus curi-curi pandang saat kita tidak melirik mereka. Kemudian, ciri yang ketiga mereka sering salah tingkah saat bertemu ataupun berhadapan dengan kita. Nah, hal yang satu ini akan sangat mudah untuk kita lihat dan kita kenalinya, yaitu ketika mereka bertemu ataupun berhadapan dekat dengan kita. Seorang wanita yang sedang memiliki perasaan cinta kepada seorang lelaki, mereka akan sering terlihat salah tingkah dan serba salah dalam berkata-kata. Kemudian, ciri yang keempat selanjutnya, mereka menjadi lebih peduli, atau mereka menjadi lebih perhatian kepada kita. Hal ini juga akan sangat mudah untuk kita merasakan dan mempelajarinya. Dan di sini akan terdapat perbedaan mendasar yang perlu untuk kita pahami. Apakah perhatian yang dia tunjukkan itu benar-benar karena cinta, atau hanya karena rasa simpati belaka? Selanjutnya, ciri atau tanda yang kelima, mereka akan lebih gemar berdandan agar mereka terlihat lebih cantik dan lebih menawan. Ini merupakan salah satu ciri atau tanda yang paling umum dan sangat mudah untuk kita deteksi pada seorang wanita yang sedang menyukai dan jatuh cinta kepada kita. Penampilan mereka biasanya lebih terlihat feminim, dan mereka juga akan lebih gemar memakai parfum supaya mereka terlihat lebih fresh dan wangi. Mereka akan lebih memerhatikan penampilan agar terlihat berbeda di mata lelaki yang sedang dia sukainya. Kemudian, ciri yang keenam, mereka akan lebih sering menyinggung status hubungan kita dengan wanita lain. Ini merupakan salah satu cara wanita yang sedang mencari tahu tentang status lelaki yang sedang dia sukainya. Apakah lelaki yang sedang dia sukainya itu sudah punya pacar atau belum? Seorang wanita yang sedang jatuh cinta atau yang sedang menyukai kita secara diam, mereka akan sering menyinggung dan menanyakan. Tentang status hubungan kita dengan wanita lain yang saat ini sedang dekat sama kita, selanjutnya ciri atau tanda yang ketujuh, mereka akan memperjelas statusnya bahwa dia masih sendiri atau belum mempunyai pacar. Secara langsung atau tidak, mereka akan berusaha untuk memberitahu kita bahwa dia belum memiliki pasangan. Hal ini sering dilakukan oleh seorang wanita yang sedang mempunyai perasaan kepada seorang lelaki. Agar maksud hatinya bisa kesampaian, kemudian ciri atau tanda yang kedelapan mereka akan terlihat cemburu saat kita menyebut atau membahas nama wanita lain di depan mereka. Ketika seorang wanita yang sedang menyukai kita secara diam-diam, mereka pasti akan tersinggung dan cemburu ketika kita tak sengaja menyebut dan membahas nama wanita lain sama mereka. Raut wajah mereka yang sebelumnya sangat ceria. Tapi tiba-tiba saja akan terlihat murung. Selanjutnya, ciri yang kesembilan, mereka sudah berani curhat tentang hal-hal pribadinya kepada kita. Ciri seorang wanita yang sudah merasa nyaman dengan seorang pria, mereka tidak akan segan-segan untuk memberitahukan segala hal tentang dirinya, walaupun itu tentang hal pribadi yang semestinya tidak patut untuk kita ketahui, dan hal ini dilakukannya. Karena mereka sudah menganggap kita sebagai orang yang spesial di hatinya. Kemudian ciri atau tanda yang ke-10, mereka sudah berani meminta nomor telepon pada kita. Wanita cenderung akan lebih emosional bila dibanding kaum pria saat mereka sedang jatuh cinta. Jadi sebagian wanita merasa bahwa menelpon atau mengirim pesan kepada pria yang sedang dia sukainya, lebih karena rasa cintanya, mereka juga akan lebih sering menelpon atau mengirim pesan ketimbang kita sebaliknya. Kemudian, ciri atau tanda yang terakhir, setiap kali mereka bertemu kita, mereka selalu ingin berkomunikasi, walaupun hanya sesaat saja, menyembunyikan perasaan kepada seseorang yang sedang kita sukai. Akanlah sangat sulit, karena orang yang sedang kita sukai tersebut harusnya mereka selalu ada di samping kita. Ciri seorang wanita yang sedang menyukai kita secara diam, mereka juga akan sering menghubungi kita setiap saat, bahkan ada saja yang akan dibahasnya. Dan tujuannya tak lain adalah agar mereka selalu dapat berkomunikasi dengan kita. Itulah beberapa ulasan tentang 10 ciri atau tanda-tanda wanita yang sedang menyukai pria secara diam-diam. Semoga ulasan video kali ini bisa bermanfaat bagi semua yang telah menontonnya. Terima kasih. Salam, Psikologi Cinta Remaja.